Մխիթարեան միաբանութիւն։ Մեր մանկութեան օրերու յիշատակներուն մէջ անգամ Մխիթարեան միաբանութեան մասնիկը կայ։ Շատ լաւ կը յիշեմ, կը յաճախէի Սուրէն Խանամիրեան ազգային քոլեճ, երրորդ դասարան էի հաւանաբար, եւ այդ օրերուն բացիկ մը, պրոշիւր մը տարածեցին, որուն հիմամբ ամբողջ լիբանանահայ գաղութը մղուեցաւ Մխիթարեան միաբանութեան նիւթական աջակցութիւն ցոյց տալու։ Հաւաքական ուժի ռիթմը շատ մեծ էր այդ օրերուն եւ իրօք լիբանանահայ համայնքը, հաւանաբար նաեւ այլ համայնքներ, գաղութներ նոյնը կատարեցին եւ ինչ որ խնդիրներ լուծեցին։ Գիտէք, Մխիթարեան միաբանութիւնը շատ արժէքաւոր միաբանութիւն մըն է, մշակութային առումով, կրօնական առումով, ազգային առումով։ Սեբաստացի Մխիթարը ինքը եղած է ոսկի օղակը մեր ժողովուրդի պատմութեան այն հատուածին, որ մենք կը գտնուէինք խոր քունի մէջ, մութի մէջ, ան լոյս բերաւ մեր ազգին։ Պոլիսէն սկսաւ իր ճանապարհը եւ հասաւ մինչեւ Վենետիկ, հիմնեց իր ուխտը, միաբանութիւնը, որ կը շարունակուի ցայսօր, սակայն այս նոյն միաբանութիւնը յաճախ կը զգամ, որ կը վախնայ արտայայտուելու, սոսկումներ կ'ապրի, կ'ուզէ իր նիւթերը, թեմաները, խնդիրները փակ պահել։ Եւ այն ինչ որ յաճախ այսպէս ականի ռումբի պէս կը պայթի, չի զարմացներ զիս։ Վերջին պայթումը, որ տեղի ունեցաւ, հայր Լէօ Կորիւն Ճենանեան, լաւ յիշեցէք այս անունը, հայր Լէօ Կորիւնը, կարճ տեսանիւթով մը, որմէ մաս մը քիչ անց պիտի տեղադրեմ եւ միացնեմ այս տեսանիւթին, յայտարարեց, որ ինչ-ինչ պատճառներով կը հրաժարի իր վարդապետական կոչումէն։ Հայր Լէօ, Լէօ Պապ, նոյն այս օրերուն Հռոմի պապը կը կոչուի Լէօ։ Արդեօք Կորիւն վարդապետը կարելի պիտի ըլլա՞յ փրկել։ Փրկել ոչ թէ իր անձին համար, այլ միաբանութեան համար, որովհետեւ մենք գիտենք, որ Մխիթարեան միաբանութեան թիւերը շատ նօսր են եւ մեծ ճիգերը, որ կը կատարուին ու կատարուեցան, որպէսզի կարողանայ այդ միաբանութիւնը աճիլ եւ հզօրանալ, մինչեւ հիմա արդիւնք չեն տուած։ Հայր Լէոն որոշած է ինչ-ինչ պատճառներով լքել իր կոչումը։ Կ'ուզեմ հատուած մը դիտել միասին ու յետոյ կը շարունակենք։ Վերջին տարիներուն մեր միաբանութեան մէջ տեղի ունեցաւ ազդու շրջադարձ մը։ Գերադաս վարչակարգը, որուն հովանիին տակ կը գործէ Մխիթարեան միաբանութիւնը, անծանօթ ըլլալով մեր պատմութեան եւ աւանդութեան, ներմուծեց առաջնորդութեան այնպիսի ոճ մը, որ նախապատուութիւնը կու տայ վարչական խիստ վերահսկողութեան, փոխան այն հոգածութեան եւ մարդկային արժանապատուութեան, որուն արժանի են Մխիթարեան աթականները։ Այս մօտեցումը այլեւս չէր արտացոլացներ հոգեւոր միասնութեան այն ոգին, որ զիս առաջնորդած էր դէպի այս կեանքը։ Երկար ժամանակ ջանացի կամուրջներ ստեղծել երկխօսութեան միջոցով եւ աղօթքով, սակայն անդրադարձայ, որ լուռ մնալ կը նշանակէ հաշտուիլ այնպիսի դրութեան մը հետ, որ այլեւս չի ներկայացներ այն արժէքները, որոնց համար կոչուած էի։ Թէեւ Տիրոջ եւ մեր ժողովուրդին նուիրումով ու սիրով ծառայելու իմ փափաքս երբեք չէ նուազած, սակայն որոշեցի հրաժարիլ իմ վանական կեանքէս եւ սուրբ քահանայութենէս։ Կը հեռանամ ոչ թէ որովհետեւ հաւատքս կորսնցուցած եմ, այլ որովհետեւ հաւատքիս հանդէպ հաւատարիմ եմ։ Պարզապէս կը հանեմ քահանայական սքեմս, որպէսզի անոր շուքին տակ գտնուող առաքելութիւնը մնայ անարատ։ Տեսաք, դիտեցիք կարճ տեսանիւթը, ուր հայր Կորիւնը, հայր Կորիւն վարդապետ Ճենանեանը կը բացատրէր, թէ ինչ պատճառներով հրաժարական տուաւ։ Այլեւս դադրած է վարդապետ կոչուելէ, վարդապետ չէ։ սակայն բարին այն է, որ պիտի շարունակէ ծառայել իր ճամբայով, իր ճանապարհով, իր միջոցներով, իր շրջապատով։ Եւ ըսեմ նաեւ, որ շատ կարճ ժամանակամիջոցի մէջ այս երիտասարդ միաբանը կարողացաւ շատ բան ընել։ Գործեց, միջոցներ ստեղծեց, համայնք կերտեց, իր շուրջ մթնոլորտ ստեղծեց, սիրցնել տուաւ եկեղեցին իր անձին միջոցաւ։ Մարդիկ սկսան եկեղեցի յաճախել, որտեւ սիրեցին իրեն, իր մէջը արժէք մը տեսան։ Եւ այս տասնեակ օրինակներ ունինք նման վարդապետներու, որոնք երիտասարդ տարիքին կարողացած են սարեր շարժել, սակայն հարուածի տակ մնացած են։ Խնդիրը այսօր միայն ներհայկական չէ։ Ըսեմ, յիշեցնեմ, որ 2016-ին մենք բոլորս ուրախ էինք, որովհետեւ Հայր Լեւոն Զեքիեանը, մեր կրօնաւորներու մտաւորական մակարդակի աստղը, ինծի համար նաեւ շատ սիրելի ու ձեզմէ շատերուն, ստանձնեց Մխիթարեան միաբանութեան յատուկ պատուիրակի պաշտօն Ֆրանչիսկոս Պապի միջամտութեամբ եւ նշանակութեամբ։ Սակայն կէս թողուց իր պաշտօնը, որովհետեւ անոնք, որ պէտք է ձեռք դնէին իր ձեռքին մէջ եւ օգտակար ըլլային, նեցուկ ըլլային, կողքը կանգնէին, չկամութիւն արտայայտեցին, չուզեցին իր յաջողութիւնը։ Սա հայկական հիւանդութիւն մըն է, երբ մէկը կը փորձէ ինչ-որ դրական աշխատանք մը, գործ մը ընել, յաջողութեան մը հասնիլ, սրբագրել, լուծել, բարւոք դարձնել, պայծառացնել։ Չմոռնանք Քրիստոսի պատկերով եւ այս, ոչ միայն այս տեսանիւթը, բոլոր նիւթերս, բոլոր նիւթերուս մէջ նաեւ Քրիստոսի շունչը պէտք է ըլլայ պարտադիր։ Կը քարկոծուին, ինչպէս որ Տէրը քարկոծուեցաւ եւ խաչ հանուեցաւ։ Հայր Լեւոնը շատ մեծ կարողութիւններու տէր անձնաւորութիւն է, միաբան է, բայց չյաջողեցաւ իր առաքելութեան մէջ, ինչ-ինչ պատճառներով, չեմ ուզեր անցեալ երթալ, սակայն անոր պաշտօնէն հեռանալէ ետք, այս անգամ Վատիկանը երկու լատին եպիսկոպոսներ կամ արքեպիսկոպոսներ, ինչպէս կը կամենաք, նշանակեց իր պաշտօնին։ Մէկուն անունը շատ լաւ կը յիշեմ, Մալվեստիթի, իտալացի, որուն նամակ մըն ալ գրած եմ ես անցեալին, եւ երկրորդ միաբան մը։ Եւ պատկերացուցէք, այս դարաւոր միաբանութիւնը պիտի կառավարուի Վատիկանի կողմէ նշանակումներով։ Ես պիտի չմեկնաբանեմ, պարզապէս կ'ուզեմ իմանաք, թէ ինչ կը կատարուի Վատիկանի դռներու ետին եւ ինչ կրնայ կատարուիլ ապագային եւ ինչպիսի մտահոգիչ, վտանգաւոր փուլի մը առջեւ է այս միաբանութիւնը, այս երբեմնի ծաղկուն, հզօր, գեղեցիկ, հոգեթով, հոգեւոր միաբանութիւնը, որուն շատ-շատ միաբանները մօտիկ եւ սրտամօտիկ բարեկամներ են ինծի, Հայր Արիստակէսի ականջը կանչէ։ Այսպիսի իրավիճակ մը ունինք եւ այս համատարած մտահոգիչ իրավիճակի մէջ, համատարած լռութեան մէջ, ահա ռումբը կը պայթի։ Հայր Լեոն սովորական մէկը չէ կամ պատահար մը չէ եղածը։ Հայր Կորիւն վարդապետ Ճենանեանի արարքը պայթում մըն է, ահազանգ մըն է, զանգ մըն է, որ Մխիթարեան միաբանութիւնը ինչ իրավիճակի մէջ է։ Փրկութիւնը հեռուէն պիտի չգայ, փրկութիւնը օտարներու գործը չէ։ Օտարները երբեք պիտի չուզեն, որ Մխիթարեան միաբանութիւնը լաւ ըլլայ, բարւոք ըլլայ, աշխոյժ ըլլայ։ Ընդհակառակը, մանրամասնութիւններ պիտի չտամ, սակայն ուզեցի կիսուիլ այս տեսանիւթը եւ ողջոյններ բոլոր անոնց, որոնք կը սիրեն այս միաբանութիւնը, զաւակն են այս միաբանութեան, սորված են այս մեծ միաբանութեան դպրոցներու մէջ ու կը շարունակեն սորվիլ Պէյրութէն Պոլիս, Միացեալ Նահանգներ, Եւրոպաներ, եւ անոնք նաեւ դիտելէ ետք մտածեն, թէ ինչ կրնանք ընել յանուն այս միաբանութեան բարւոք եւ ծաղկուն նոր շրջանի մը յայտնաբերման։ Ես վստահ եմ, որ այն սիրտը, որ կը կոչուի Մխիթար Աբբահայր, անոր սրտի ճաճանչները տակաւին Վենետիկի մէջ կը բաբախեն։ եւ վստահ եմ, որ անպայման բարին պիտի կատարուի։ Աւարտին նաեւ յորդորս, հետեւեցէք մեր միւս բոլոր հարթակներուն եւ այսպէս խթանենք միասին անկախ մամուլի առաքելութիւնը, որ նաեւ զինուորագրուած է յանուն մեր ազգին ու մեր ժողովուրդին։ Բարին ընդ ձեզ։